martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluan nami saha tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami ma hatam na badiai. Asima roham dihami todim todi parbadiai ma na mangarajai ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami jala takas suatu sehami hatam na badiai. Amin. Horas madihita sude, huria nahina holongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikion, imana tersurat di buku panurirang Amos bidu 5, mamuka sian ayat 24, sahatu ayat 27. Amos bidu 5, ayat 24, sahatu ayat 27, tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Jadi margiling-giling ma songon aik uhumi, jala hati goran songon sunge na so olo marsik. Tung adong ma akka pelean si potongo doho si panganon di pasahat tamu tuau. Ai halongonan saliling si 40 tahun. Hamu ale pinopar ni Israel, atong usungon nama udung-udung ni Raja Muna, rodi ojahan ni gana-gana amuna, tole binatang ni debata muna, akana binahim muna di hamu. Jadi toguok kumahamu terbuang dao salpu siad Damaskus, ninna Jahoba debata sebaut guarna. Ima sahana. Huria nahina holongan ni Tuhata, lipstick, ima alat kosmetik ni akka perempuan na mamolis bibir asa unang terida asli ni bibir na marigati. Lip service ima pepatah na manggobarhon roha na marsipaula-ula. Nanidokna dada siar rohana. Dang nani ojar ni rohana ias. Alai holan basa basi sabing. Hata nadenggan nani dok nai dang siar rohana. Alai holan na manggohi rohani na ubege saido. Ima nani dok na kemunafikan. Alani ido ubahed didok si Bob tutupoli di edena. Memang lidah tak bertulang. Tak terbatas kata-kata, tinggi gunung 1000 janji, lain di bibir, lain di hati. Aladang siar rohana hatanai, imana nidokna lip service. Lipstick memoles yang asli supaya jangan kelihatan. Munafik, muka nabi, pikiran kotor. Di hata batak didok, risi-risi hatani jolma, lamot-lamot hatani begu. Huria nahina holongan ni Tuhata, ngolu na songonima jupang dihala Israel diturpukon. Dipisang kemunafikan di bangsa Israel. Kemunafikan nasida ima ringgas marpungu di hari Sabat, doho di hari raya. Hape dang porsea di Tuhani. Ringgas pasahat topelean, alai dada ni ojar ni roha kamoleteon. Ringgas na sida marede, alai dada na memuji Tuhani. Alani ima didok Tuhani, dang lomoro aku, dang perduli au, huha gigihon. Buasa dang lomoro hani debata di perpunguan nasida. Buasa dang lomoro hani Jahoba di pilihan nasida. Buasa dang las rohani debata ubege edde nasida. Ringgas nasida rotu perpunguan, ringgas pasahat pilihan, ringgas marede, alai dada ni ojar ni haporseaon. Ala hasomala sebingdo, ala rutinitas, ala warisat do. Burju nasida mangulaho parsobao tu debata, alai dang di ulahon nasida lomo ni rohani debata, ima holong ni roha tudongan. Lupa nasida di kewajiban
doho dihasitongan si patu paun nasida ima makaholongi dongan. Alani ima didok Jahoba tu nasida diturpukon huha gigihon dang lomoro hakku dang perduliau laus domu tu sima amang inang huria na hinaholongan ni tu hatta na pinasaha ni topi ni minggutta tu ari minggu na mangodolhon togu marsitiopan tuha porseaon. Alani i adong ma pigahal nama carikot nagabe si parsiajarat di hita sia turpuk jamita di tikion. Na perjolo lomo rohani tuhani di parsobaota molo ni ojar ni haporseaon. Dang lomo rohani Jahoba di ngolu parugamoon ni bangsoi ala masa permainanon haporseaon atau perselingkuhan iman. Didok Jahoba huha gigihon biasa nau mida ari raya muna dang dihalomohor rohaku aka luhu tamuna. Buasa ala akup ni naru tu bagas joro di sobana sida do debata baal dang ala haporseaon ubahit di sobba debata ala hasomala do ujahan ni parngoluon nasida di ruhut parsobaon nasida tu debata na patudu hokkamoleteon ni roha di pabahenan ni Jahoba tu bangsa Israel do hape dung di Betel nasida merek ma ujahani dang nama muji Tuhani be nasida pasahat to piliani marpesta nasida dang nama kalas so pabahenan ni debata napa so butagas ni hagio ni hajol maut do alani ima didok tu nasida huha gigihon biasa nau mida aka ari raya muna songon na tersurat di ayat 21. Sogo rohani debata aladang ni ojar ni haporseao pesta nasida sogo rohani debata tu pelian nasida aladang marparbue panadau di asini rohani Jahoba pelian nasidai madabu parogamo nasida tu rutinitas dohot tu hasomalon sogo rohani debata tu pesta nasida ala marlauk di pestai hasomalan ni kanani dohot mar dansa dohot namabuk. Huria na hinaholongan ni tu hatta boy do masa parugamoon na songoni di parnguluon ni halak Kristen. Kristen hape ditodong dalak kamagoan, ditodong dalan hasi pilibiguon. Kristen alai porsea dope diruhut hasi pilibiguon. Diberitahon Dr. Jesse Hobbing do di sada buku Immanuel HKBP di tiki eporu sibana di sada ari rosa halak turis sileban manopot opui di pelaraja di pekatayon nasida di dok silebani piga do si pelebe guna terdiri di hamuaun torop ni si pelebe guna gabe Kriste do nani dokmu ninna opui patakason suku-suku ni daong ninna turisi torop ni halak Kriste di tanobata do ninna opui patakason dang ninna turisi dakwa tu si suku-suku mi ninna opui nahusukun si pelebe guna tardidi alai rohana hot dope di hasi pelebe guon tarhatotong ma opui ubege suku-suku ni turusi huria ni tu hatta sunggul-sunggul do suku-suku ni turisi tu hita au boha dope torop siak kalak Kriste Batak na hot dope marbakko hasi pelebiguon ai bakko hotel hosom teal elat ima bakko ni si pelebegu Kristen hape maniot ajimat Kristen hape porsea tu alatan nidetu mangihutton buku deta nomor 200 sia ayat tolu parbegu do na humolosohon nguluna doho si panganon parbegu do na say holsoan na say memikiri arta portibi molo porsea hita di Jesus tabolok kom masya rohat tabakko portibi jala
miyama bako ni naporsea tu Jesus. Pangulo iyon, pos ni roha, holong ni roha, dohot haserepon. Buasa mulik musebe gugajang ditiki na perpudion. Buasa say marlauk kasi pilibigud dope pananomod dinamoding. Ima parugamoon na marmainan. Huria na hinakolongan ni Tuhata na padua huma. Lomorohan ni Tuhani di parugamo ota molodang marsipaulaula ngoluta. Magigi Jehovah mida pilihan ni bangsoi. Ala si paulaula. Ringgas do bangsoi. Dang lupa pasahatop pilihan na tu bakas joro. Dimula na marparbue do panadaw ni di basa-basa ni debatado na mangojar na sida pasahatop pilihan ni. Na makamoletehon pangaramotion ni debatado ujahan na sida pasahatop pilihan ni. Hape di pudian ni hari meret mapangatusion na songoni. Dang namadok mauliati tu debatabe na mangojar na sida pasahatop pilihan na mangela debata nama. Mamele na sida ala pangatusion boy debata elaon tulo mo ni rohani na mamili. Dang nama muji Tuhan ibe na sida pasahatop pilihan ni. Ala ni ima didok Jehovah tu na sida. Ay nang pedi pelehok kamu tuau akka pilia si tutungon doho pilia si panganon dang lomoro hakku disi. Pelea kamoleateon siap pinahamuna moeape dang peduli audisi. Imana tersurat di ayat 22. Bahasa dang dihalomohon debata pilihan nasida. Ala dang na niojar ni roha na makamoleatehon pangaramotion ni debata pilihan nasidai. Napa taridahon ha adongon na do nasida ubahir ringgas pasahatop pilihan na. Napa tuduhok kaboyon na do ubahir ringgas pasahaton pilihan. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Mulak sa halak anak rato siyan pangaratoan, ala naung sidong parsikolaan na di sada institut negeri na terkenal di Pulau Jawa. Di tiki kuliah ibana nung nga marhasohotan, jala di basa-basa hotunasida sa danak. Alalas ni rohani natoras na di buna pasugit, disosoy ma asa terdidi pahupunai, jala di pasahat tamoleateon na tuhuria. Dung sidong parminggu do perdidion ditopo amat tai opung ni na terdidii. Guru huria ni huria itu konsistori nama niktiko pilihan ni anak nai. Dido, guru nami salah do tikting mi. Ninna mardongam muruk tu guru huriai. Dia na salah amang ninna guru huriai. Balgani pilihan do ay sikto dohu tiktiko sude na pinasahak munai. Dang nasala amang ninna guru huriai mengalusi. Salah ala dang dibahik ko insinyur nai. Nunga 5 tahun ibana marsikor asaboy ibana insinyur. Ninna upung nina terdidi. Sip sude parhalado na mangetong pilihan di konsistori. Siani tarida di pasahat upung ni terdidi i pilihan ni dada na makamoleteo paso-paso ni Tuhani. Napabuahon naung insinyur do anakna nama buan na terdidi ima pilihan si paulaula. Huria na hinaholongan ni Tuhata na patuluhom ma lomorohani debata di parugamo ota molo marparange na denggak kita. Pesta ni bangsoipe dang dihalomohod Jehovah. Laho makamoleteho pangaramotion ni Jehovah di pardalanan ni upunasi dan jolo haruar siam misir saat tu parhorsihan diatur hoddo tunasi dapat upah pesta. Ima pesta parlape-lapean, pesta gotilo dohot na asing. Hape dung marsaur nasida dohot bangso na humaliang nasida madabu matu pelampiasan ni hagiok ni hagot jolmaon rumang ni pestai. Gabe marakup dan sado minuman keras ima permabuhon. Hola na kanamora mana boy mangulahoni.
ala membutuhkan biaya na belga. Dang mungkin akan napogos boy mangulahoni. Hape Tuhani dada holat Tuhan ni namora. Dohot do napogos martuhatoni. Alani ima didok di ayat 24. Alani ima perlu merdala kategora do hasitongan songon batang aik. Lapatan na dumenggad do ulahonon nasida hatigora do hasitongan. Na pinangido ni Jehovah ima hauduhon manang panguloyon. Dialo debatado akka kesalehan na marsi paula-ula. Ringgas mangulah ruh pahuriaon hape dang diula lomo ni rohani debata. Diulahon ruh ni parugamoon hape terjadi penindasan dohot pelecehan hak-hak ajasi manusia. Na pinangido ni debata holong ni roha tu debata diaktualisasihon marhite tindakan holong ni roha tu donga jolma. Dipaingot nasida dakea dipangido debatasian nasida pasahaton pilihan uju di parhorsihan. Iya so holan marpanguluyo doh marpos ni roha. Alani ikon uhuman ni debata nasida dibuang tu damsik. Jala ikon bolokonon na ula-ula na pinakke nasidai ima sakut doh kewan na pinasobba-sobba nasida. Naboy taida di ayat 26 sahatu 2 ayat 27. Sakut lapatan na udung-udung ni raja. Kewan ima tadu inganan ni dewa. Ditiki marpesta nasida di Betel. Di pausung-usung nasida di si tadu dohot udung-udung hudulan ni debata nasi nobba nasida. Huria nahi nakolongan ni Tuhata di sada berita di tahun 1986 marsahit na posama sada amarues ni Huria na targoar per Huria. Penyumbang jala ringgas marminggu aktif di ulau Kuria. Anggota ni panitia pembangunan. Sahitna sai mohok butuhana. Alani ganup tokin manginum es jala dibahin kipas angin di lebungna. Disuruh marubat tu dokter dangolo alai dung lamposa dibuang matu rumah sakit. Jala dung di pareso dokter 400 mati boni gula darahna. Jala nunga busuk ususna. Alani ido sai mohop dihilala butuhana. Dung di operasi mga bolokon usus na busuki sanga do 2 hari sadar jala dinggam makatai. HP dungi dang sadar be. Padok ni dokter dang tartolong be namar sahiti. Holan mujijak nama si paimaon. Dinakomai namar sahiti. Roma sahalak Ambon manangyakon. Dung ditangyakon didoktu keluarga ni namar sahiti. Bu, bakar semua simpanan bapak ini supaya dia tenang meninggalkan kita. Didok inatai, maksud bapak apa simpanannya? Ajimat dan semacam itu, Nina Amboni. Ala maila liling martahan inatai maddok. Danga donga jimatna. Tongod disi padita dohot donga perhelado dohot dongan nasa Huria. Didok Amboni. Selama itu tidak dibakar, bapak ini akan tersiksa. Ubegei disuruh doli-doli manutung ajimati. Dipaboa ingananna. Adong do ditanam di jolo ni pitu. Adong digijang ni pitu dohot di plafon. Dung ditutung ajimati sakarajang tos mahosani amatai. Hurian itu hatta beritai patuduhon dang hibul rohana makkaposi Jehovah. Dang pulin makkaposi Tuhani. Asa di jalo debata ngolu parsobaota uduk mahita mangului jala makkaposi ibana saliling mangulu hita. Amen. Martangiang mahita. Maulia tema diho Tuhan debata naung papatarho katam nabadiai tu tonga-tonga nami. Uka rohanami Tuhan. Urupi jala pergugui hami. Asa saliling ngulu nami di hasianganon marhapor seaon jala marsitu tuhami. Maka posiho di pardalanan ni ngulu nami
tung manangahape na hubulusami. Amen.